Кыш етеү менән шәхси йорттарда янгындар һаны артуы күзәтелә. Ошондай күңелһеҙ хәлдәрҙе булдырмау маҡсатында янгын хәүефһеҙлеге буйынса инспекторҙар составы урындағы профилактика төркөмдәре менән осрашты. Бындай төркөмдәр һәр ауыл биләмәһендә ойошторолған. Әлбиттә лә ошондай уҡыуҙар кәрәк. Бөтөн нәмәне лә белеп бөтөп булмай бит инде. Көн һыуыныуҙан алып 31 мартҡа хәттем каждый көн һайын йөрөп рейд үткәрәбеҙ по графику. Ошо уҡыуҙың фәһемлелеген әйтергә кәрәк инде. Профгруппа менән йөрөгәндә төрлө ситуациялар була бит инде. Бына беҙ үҙебеҙ пожарныйҙа эшләмәгәс, беҙ бөтөн терекликте, электричествоны, ниҙәрҙе аңлап етмәйбеҙ. Ә менә беҙҙә ошонда өйрәткәс, беҙ айышына төшәбеҙ инде. Бурҙан ҡала уттан ҡалмай. Ҡышҡы осорҙа иҫкәртеү төркөмдәре көн дә тиерлек йорттар буйлап йөрөй. Социаль яҡтан хәүеф тыуҙырған ғаиләләр даими контролдә. Темәс ауылы биләмәһендә бар йорттар янғынды иҫкәртеүсе махсус ҡоролмалары менән йыһазландырылған. Һәр кем өй һалғанда ла пожар хәүефлеген эш итергә тейеш инде. Дүгелдәп, ҡарап, төҙләп эшләне инде. Былай тикшереп торабыҙ, ҡарабыҙ, һәйбәт. Пожарный извещателдәр ул ғөмүмән бөтөн ғаиләләргә лә, пенсионерҙарға ла һәм башҡа төрлө ғаиләләргә лә ул кәрәк. Сөнки ул беҙҙең тыныс тормошобоҙҙы һаҡлаясаҡ. Йоҡлап ятҡан мәлдә лә тауышына уянып, бәләнән ҡотолоп ҡалырға мөмкин. Кеше ғүмеренә бәйле һәр икенсе янғындың сәбәбе булып, иҫерек килеш тәмәке тартыу булып тора. Йыл башынан Баймаҡ районында 187 янғын теркелгән. Шул янғында 3 кеше һәләк булған, 5 кеше төрлө тән ярәхәттәре алған. Был ҡыҙғаныс хәлдәрҙе артамында булдырмаҫ өсөн Дәүләт комитеты халыҡтан ябай ғына ҡағиҙәләрҙе иҫтә тоторға саҡыра. Профилактика төркөм ағзалары йорттарҙың, мейестәрҙең төҙөклөгөн, йылылыҡ һәм электр селтәрҙәренең тәртиптә булыу-булмауын тикшерҙе, иҫкәрмә ҡағыҙҙары таратты. Етешһеҙлектәр асыҡланғанда, йорт хужаларына ҡыҫҡа ваҡыт эсендә уларҙан арынырға күрһәтмә бирелә. Раушания Рәхимова, Рим Янтурин, Рузилә Ғүмәрова, Яңылыҡтар, Баймаҡ районы.